Dicen que hay ciudades que te cambian la vida. Y luego está Barcelona. A veces nos perdemos en el mirar constante hacia el exterior, buscando lo que creemos que nos falta, deseando lo que no tenemos, anhelando lo aparentemente mejor. En esa búsqueda infértil, podemos dejar de apreciar lo que ya está presente en nuestras vidas. Cuando lo siento, me doy cuenta de que ya vivo en una ciudad espectacular del mundo. Quin lloc tan estrany y tan bonic. Esta ciudad ha sido mi segundo hogar por más de 13 años y durante mucho tiempo, perdido, quise escapar de ella. Pero fue cuando decidí mirarla con otros ojos que realmente la vi. Barcelona sigue brillando con su esplendor. Hoy la quiero admirar con la misma emoción de quien la ve por primera vez. Y lo haré no solo desde mi perspectiva, sino también a través de otras personas que, sin esperarlo, encontraron en la ciudad condal algo más. Porque, al final, sus historias también cuentan la mía. 2 years ago is the first time I came here. Came here for maybe 1 week. And I just loved it because I remember walking down the beach and I saw people like doing pull-ups and stuff. And I was like, wow, this is awesome. I love sports myself. I love the sun. I love just being able to walk on the beach and like be chill. And, you know, the whole vibe of the city. I was like, man, I love this stuff. Well, later on, I decided to go home, back to the Netherlands again. Kind of forgot about everything. But after a while, it really started to tingle, like this tingling feeling of like, what would happen if I just, you know, again, give everything up and move to a new place, move into that discomfort, right, the unknowingness. Great things happen there. So all this time, like this little voice in my mind is like whispering to me, Barcelona, Barcelona, Barcelona. I was like, what is this voice? I can't get rid of it. I flew back here for 1 week to just see, you know what, if I like it, maybe I'll look for like a place somewhere. And when I was here for only 1 day, I just knew it. I was like, I'm gonna go here. It wasn't even rationing. I didn't even have to think about it. I just knew I want to go here. Let's do it. Me vine a estudiar el máster, yo nada más planeaba quedarme un año. Realmente venía como un poquito para salir un poco de México, como desconectar un poco, pero pues una vez que llegué acá como que dije, me tengo que quedar. No sé, como que siento que aquí pude seguir conociendo una parte de mí que no me había permitido conocer en México y explorar como realmente quién era. I've moved quite a lot in my life. And so around 15, when I became independent, I left my house and I was all by myself. I think the moving became half intentional for like career, but also a lot of what I felt. Like, do I feel home here? Am I finding friendship here? Am I finding camaraderie, chosen family? And I was like, what if I didn't have to like struggle in my next city? What if I found people who were similar to me, where it was a bit more my vibe, like not working to live? So Barcelona was always like something in my mind, and I had been a couple times, always this like warm, sunny, idyllic place in the south that, you know, one day I'll make my life take me there. And then a job found me from Barcelona, and I was like, oh, so I could live my life in Barcelona. Soy de aquí, de Barcelona, y acabo de volver a Barcelona. Desde hace 3 años que no vivo aquí, así que curioso. Y sí que es verdad que después de estar tanto tiempo viajando y yo qué sé, tienes como muchas cosas idealizadas, pero luego, cuando más he viajado, más ha sido como, hostia, pues que Barcelona está muy bien. Y es que se vive muy bien, y es que la seguridad social, y es que no sé qué. Para mí es mi casa, con lo bueno y con lo malo. Es difícil no entender el contexto de la burbuja en la que vivimos aquí sin haber salido de esa burbuja. Y yo, por ejemplo, es una de las cosas que estoy más agradecido de haber tenido la oportunidad de hacer esto y ver un poco los límites de esta burbuja. The main reason I came here was to expand my network, the people I meet, and just what really resonated with me in the city is the openness and the diversity of the people. Barcelona significa para mí reinventarme, ¿no? Es como esta parte de el movimiento constante que hay y que en estos 5 años realmente, aunque soy la misma persona obviamente, he sido muchas versiones de mí y todas han encontrado su lugar acá. O sea, como que es una ciudad de tanto cambio, pero al mismo tiempo es una base. I think people have come here to make new lives for themselves. It's quite a special thing to witness someone rebuild who they think they are in their own mind,
find new passions, find new goals, new rhythms, new routines. So personally, like I came after a divorce, and so what I had built for so long into like what was going to be the rest of my life changed and shattered, and then maybe I didn't want to recreate that same life. So having moved to a new place, recently single, it was almost like a hall pass to create a whole new person, and I felt not alone in doing that. Y estoy en la Barceloneta, donde nunca había estado. Y quiero ver un poco la Barcelona que vive la gente que no es de Barcelona, que salen encantados, ¿no? Como para reenamorarme un poco y tener una experiencia diferente. ¿Cómo de diferente puede ser Barcelona después de haber vivido aquí 30 años? Eixample from the sky has the octagon, and I really love the way it's kind of controlled chaos. There is this kind of rhythmic pattern to it, and the idea that it was originally going to have a park in the middle of every block, and the remnants of those parks that are there, and using the corners for sitting down and for cafes and for seating and for parks. I just love that aspect, but I also love the Gaudi-inspired architecture style. This like mixture of like hard materials that look soft and that look fluid and that have this flow from stone, making things have a contrast. Pues yo creo que la mezcla tan interesante de gente y mentalidades que hay y la apertura que hay de compartirla. He conocido a gente a la que admiro muchísimo, que me inspira muy cabrón, amistades que realmente me han mostrado la parte bonita del ser humano. Han sido aprendizajes muy grandes y además como acá yo fue donde me permití descubrirme y todo y ver que estas personas que nunca pensé que alguien me fuera a aceptar por cómo era, y estas personas no solamente te aceptan sino que te celebran y te quieren y te echan para arriba, pues es muy bonito. Se vive muy bien aquí porque lo tienes todo. Es una ciudad muy familiar. Esto sí que lo echaba en falta. Tú vas a la panadería y está la persona que da el pan. Tú vas a tal sitio y puedes construir ciertas relaciones. En otros sitios donde he estado, eso no existe. Eso sí que echaba en falta aquí, que alguien te sonría y te esté viendo. Igual, no sé por qué, pero al ser igual Barcelona más pequeña, hay barrio, hay vida. Yo cuando voy caminando por Barcelona y no estoy en mi teléfono y estoy viendo hacia arriba, como que me doy cuenta de lo bonito que puede ser una ciudad, ¿no? O sea, y de lo afortunados que somos. De los momentos como clave de Barcelona fue la primera vez que fui a ver el amanecer en la playa un día. Ahí fue donde dije, vaya, este es el lugar. Yo no era una persona de levantarme temprano, pero el simple hecho de poder levantarme y poder ir a ver el amanecer es algo que es una locura. No sé, ese momento en el que todo pasa muy rápido pero al mismo tiempo muy lento, cuando va saliendo el sol y los colores rosas, azul, naranja, o sea, es como una pintura. I try to think back to the moment where I fell in love with the city, probably on Mount Juic, looking down at the city and the idea of there being like a little mountain inside of a city, and also seeing the sea, but also seeing the countryside. Something about that just made me think, oh, this is like the perfect size city with still a connection to like the earth and the surrounding environment, and it just felt like the perfect little scoop of ice cream. That even if what I want in life changes, the city still has a bit of everything, and that I could probably find it here if I just moved around without having to leave. Freedom, self-expression. The main reason I think that is because it's one of the only big European cities that's next to the beach. And I think every city that's at the beach, it gives it like a different vibe. Yo creo que lo que más me llena es ver cosas que antes para mí eran invisibles. En plan, la belleza de ciertos edificios, la diversidad o calles por las que igual había pasado muchas veces y que ahora lo miro con otros ojos. Que me sorprendan las cosas de sacar fotos y no ir pues como un zombie haciendo las cosas que tengo que hacer y estando en mi cabeza. Esa decisión activa de no, vivo aquí porque he vivido en 1000 sitios diferentes, no en 1000, pero he vivido fuera y estoy aquí por decisión propia. Yo creo que eso es clave. Uno de los eventos que más han marcado mi vida
fue aquí en Barcelona, al terminar el primer año que estuve acá, que fue cuando acepté que tenía un problema con el alcohol y decidí dejar de tomar. Poder volver a México, donde tenía tantas cosas, tantas heridas y tanto todo, y al haber sanado eso, haber podido sanar México para mí ha sido algo increíble, porque ahora cada vez que voy a ver a mi familia, a ver a mis amigos, ya no me siento atrapado, sino como que me siento libre. Y la verdad es que no sé qué fue de esta ciudad, o sea, no sé por qué fue, no sé si lo pude haber hecho en alguna otra ciudad, pero definitivamente fue un parteaguas en mi vida y estoy muy agradecido por eso. Barcelona es esa paradoja que solo entiendes al vivirla. Sus calles no son solo un bello escenario modernista, son espejos. En ellos, Cohen encontró libertad, Kevin reescribió su historia, Alex descubrió que hasta los amaneceres saben a renacimiento y Antolino comprendió que Barcelona no se hereda, se elige. Por mi parte, aprendí el camino de la no resistencia, aceptando que a veces hay que perderse para encontrarse a uno mismo y que el cambio empieza en tu interior, no en tu ubicación geográfica. Por eso no es casualidad que tantos lleguemos con una maleta y nos quedemos con raíces. Así que da igual si vienes o te vas, Barcelona seguirá aquí. Pero si te atreves a mirarla con ojos sensibles, tal vez, solo tal vez, te devuelva el reflejo de lo que siempre buscaste, sin saber que ya lo tenías.